tini aja kau bro waga para umute manpo aran thangya kene tini hasira phono ke sono bebsa makhlayni ble makhalayni ta aja thakai thik na haisi pal suma zaman tang khane ke sagre oro mutai manu khna bala ho parawo o wagla parada oh abo ngo pai suma jaga sabang liat pura dunia guri nai suka bet phang na lenta ro ha ha thang na lenta kon do kon thang di hare munai sobor thane kenro oh suma la para thane mase oh mutai mama da waga para da oi kemla sagla unna kam mane sungkok mo smero aja ga munai aja ga mutai man mane abo busu rati kubui mane tu sasung maya tepon je ang song ma te kubui sama khnao aja ga yakung kana ro ko yakung himaya ro kompa ro bo thanga ga khunju khnya ma ko ngi thanga bo nugu mana bo kubui da kubui na kubunyo na noni para bayam neke mo busu salanya sai la bising tirmi tolmi lama nganta munai ni sini mungkini munglo tamo ar mungkin apa ke tahun no munai no kasih kok sama musungo nongkai mute mama ni tei nong tam kok sama musungo bagai bote abo kubite ereng dan ni kuri ke kana musungo bunyi khuk du khna kan ka bro kubirong nang nata kubunyo na ke tabu no wajan thanai aron thanai tong so ke ano bo sungmo no login thangman blangke da sungmo lama sine tong da akon munai ke nungke jeni ni sori bote haran no go sori na jana phme aba maha janga cho pai sung man za pai sung ma za pai sung ma za ora hamli man haija kubun am phai chang bo ke munai ni ke tam sori tam problem to nang saro bin ara phemani an khe to ku to kare bin logi phewa ra kon phare bin logi phai nungka ke munai ni kha so te kuno lo kuri nyabla aw ka ja harima khana ni ngong rung ta pusu ta do akon bolte aboni na rugi rong mani bolte nang ni na price ru rong man aba nong busu zo ti baro khana ba koi bos rong khana bar man baro ka tin sai bos rong khana dunia pa khung nai ka te khono ngi ta oro sing nai ta suza tong su ta bida bolte o jaga nge hamli ma hin nong buni khugo rogo youtube logo nogo pheke ta haida do akon chungkina aro boni sini busu zo teng ko na re sinai bolte nong hada kham hame tong ni tungbu no ta jong nai le sinai do akon monta moda takut ya bukuk song sung je jaga wagra parau mutai manu maja sung phai sak paijak busu jora tei kubui kaham hamya sung tabo wa gubuk je sung chere khana lanye je mutai manai sabo je mutai manani buma sabo bin logi sabo tong sung abo tabo bon bukuk go sung thaisa kai thebung busu goni lai chung goni lai chung tabo khnai lasinai nor nai tung di puru video no office youtube channel lo nor o mutai manani chehra boma hai mutai manai boma heng to no nugui manai abuk je najang mana phaibe rite bisi samai kre khete masa bara nai malia samai jang tong phade pai sung ma za mani guru de paisro kerianga ma ni mo ko su bang to hole ati rong ta ti mo je mo kai to nga tongadi no nang rahwanu ni numot lang yang orang mau to jabri ho kana to mot lang jod na ham yang kai tek bar phadi chut ma ham nai bo modi nga than ji de ham yang kai te phai nu da khul ma kha phya nga te phado ham yang kai nga te phadi ke cameraman boni mutai mama ni busuk kubi erang sung khana so cameraman yang ko saldi norok jaro mutai mano mani bolte busu so ate kubi na ba mutai mama khite kubi nya mama ni khite bisi baru yakho bo imango saja go jongo an puji di hinai henge bo puji jegya henge imango nuke henge bin sago habai di pheka je mutai ni munggo abo bong mutai ta mutai abo mutai ni mung khai burasa po mutai ni mung burasa hemne ke bo butu kai thupro ma na khati ja thu na boro khogai thupro da saja na mutha kai thupro da saja thuma kai to khati oi bo thu mutha roi bo thu te bahai ke mama ni bo
mutai khete bo man kha imango thopro pura sa singro payo ana puji di hena thomong samong kere hara thokaina sikrum payo thokaina singro payo ngai thabawo pura sa hap tong pho ngai ana puji di hena chao aga bo puji ya baga bo haya kalai kha lum kha aga binchaga hap thaga binchaga hap kan ga pura sa hayeng thaga pura sa chehrang thaga nai di kono 너로 그래마 카나 이제 비니 여기 땅에 버럭 따미사 사고 부라사 하버지 부라사 행탕하고 비니 무칸로 뭐마 행게성 다음에는 아 때가서 다코중은 꼭 수나무 중은 농카라 담바가 배만이 사이크나 이게 처리 함양이 배만이다 아 니니 부디 처리 함이 아바 거에 버스럭니구나 마즈다나 버스 롬바자 처리 향자나 뭐마겐가 버스 가이도 데르 버스 수가 하나 이거 너고 와라 쇼라잉고 가이때 누군 사양보다 겨자제 누풍 세양 말어라 파견게 뭐 누풍 lok살만 하이다 꼭 해봐 한부 따스 저러 뜨저 자녀 동고 안바게 좀 파이정다 아 너 그네만 그나 알아서 또 너빈 바게 감 사고 송 따복 이제 못에 만에 배 탕게 말에 송꼭 사이네 라냐 따복 꼭 사이네 너 나이 동리 burasa mutai mano to mano khna bai khna ro bosong kabu aro je mana ja sungkok sungane baba nung aro je mutai mana ba bahai ke mangkha ma imango mano imango thopro imango thopro nung bahai ke sajak abo ke sai khan ledi ana burasa positive himang no ang longkha kai burasa mutai ansa hamang no mahing tega nung bolte ati sajak ma ro busro baruk jakna iko 2-3 mas before tabo iko 1 mas kata ang puji mane 2 mas khas burasa chingul jam haito noro naima khana bini mutai ro iko cameraman or kesa iko mutai focus khadi bini abo iko naima no aro lebu thaisa songko naikra grass ok bini aro tongo bini mutai tone majaga bo bui hai sai paja tonia bini abo thapao si mutai tone bo thapa ko bongo bini abo mutai tone abo burasa mutai hingke thapao tongpu haina hai chungtisa bini bukung hoje chungtisa kokari nai lai nai je jarani ne mutai ro abo nung bahai ke chengsaka khanya ro ana burasa mutai na sapai nong budi ke thapao khadi thapao ang habjak ngai ang ko khaja ang aro bini ason slamka aman poreng ke bora hap kata taman saka habjak je nung muning mutai mama rong kai nung mutai no ro phai bolte nung mai ro sari na tam no posat ro sari bo to tam burasa barok bo tam sanai bo kono saya burasa ro je jara borong thanga buini mokor ekre sa ma bujoti kubui aba to saya aba sini kahni babasi burasa ingke je jara buino lama sori tama ka abo to bui onek borono sabo burasa lama soro abo ko botam ke masori aba bo je papi rongka ti khajago je papi borong ke je lama ti lekheng ka ati khajago je jara bono ang oro hoje thasino hoje nuk to hamani bini ke je mukhang khlabja bo khaba tam bo karone bo atike khakur boi ma tong na ko tam jang nai kotha to boi bo atike tam joi tong bo mukhang rong nu ya bini abo tam bini bo karone bo khatigeri khakur boi ma tong bo ano nai mi ano nai kino lengo bo ang burasa mutai na bo nai mi ya ingke ang bo bai ro kok rok semanu le kok chaima kok ba bai kok chaima nano do acha ke chung no kabung nai tong ni je ri khakop dang kamo buri dang kha sra dang kha bura sabo saya chung tabu bini bukti tung chung khane lai taku ni mung ro kisa ni sini mol ke sagari ani mung ko bongdrong nung tam bagaro ri khakro ma tong abo ang bono kirgui ma khakrop ka ono bosi sawong kai khakrop de noi je bol nung bolte nung bola na singmaya atini bagai da nang ri khakro boi tong abong bagai ma khakrop sibu ge nung bini bolte babai gana asuk tomar khabar hokku nung ya abor hokun ya ge nung je bono angko je bi mu khangai nung lengfun nung bagai nung ma ke amdei ro khate leng no ati ka pro joti khanu leng thongu bono bi mu khangnu ka kai no 카본 따흑대 북서 너 누구 막하나 이제 자라보 아부라 사리 누무 강고 누 강게 너 따마 힘 봐. 이게 너 이렇게 랭탕고 봐. 너 boleh chung ngai to ngai je bong ni mutai busu jora te kubu ya angkha joto no hambai tini ang tini oro je mutai mama je warga para phai mutai mama ja phai chai mani jong kha joto no video nai norok joto no hamba